Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws na, hnub no yog hnub tim 24 lub 9 hlis xyoo 2021 na. Hnub no ces kuv nyob hauv tsev muab kuv cov tshuaj coj los hau no na, coj los hau es yuav muab cov kua coj los nyoj no na, qhov tshwj xeeb tshaj plaws kuv yuav hais mus rau kuv ib tug txiv hlob nyob rau teb chaws Amelikas. Koj tau hais tias yog kuv nyob teb chaws no es nws zoo li cas thiab kuv ua txoj hauj lwm twg thiab zoo li cas no kom kuv muab thaij ib qho rau koj saib no ces kuv tsis muaj dab tsi ua. Hnub no kuv yuav nyob tsev tsaws kuv cov tshuaj no na. Kuv yuav tsaws tshuaj no nws yog zoo mob laug, zoo daj ntseg, zoo mob nphau siab nphau ntsws, zoo cov txiv neej qhuav cev, poj niam qhuav cev los kuj zoo tag nrho huv si. Tej me nyuam yaus uas nws chaw mos tsis muaj zog ntawd los muab coj los cub qaib rau noj ces nws kuj zoo tag nrho huv si nawb. Ces kuv thiaj muab hais rau koj tus ua txiv hlob, yog koj pom lawm ces koj nrog kuv saib thiab koj ho pab txhawb nqa kuv thiab os. Txom txom nyem li thiaj muaj lus ua koj tsaug los hlob. Thiab muab fi mus rau peb ib tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua, sawv daws pom no ces sawv daws nrog kuv saib thiab os. Es cov hau tshuaj hau no ces nws yog 12 yam na, 12 yam ces kuv mus muab ntev tshaj thiaj muab tau na, ces coj los ziab qhuav qhuav lawm. Hnub no kuv yuav muab hau es yuav tsis cov kua coj los tsaws no na. Thaum twg hau tau lawm ces muab ib daim ntaub coj los lim cov kua es yuav cov ntshiab xwb, tsis yuav cov txos na, coj los nyoj kom nws tshuav me me li ib me nyuam phiab daus zaub nws nyeem nyeem ntawd ces mam muab ntim cia. Thaum twg koj muaj nqaij noj los koj muab ib qho me los rau nqaij, ho yog hais tias koj tua qaib tej noj los koj muab ib qho los rau nqaij qaib noj ces nws zoo mob heev na. Ces kuv hais li no rau peb ib tsoom phooj ywg, kuv muab coj mus hau lawm ib pliag kuv hau tau kuv mam ho thaij rau peb saib no. Kuv twb coj los hau npaum li no na, ib pliag no ces kuv yuav muab tsis kua na, kua mas liab ploog xwb na, kuv yuav muab tsis kua es mam ho muab nyoj dua na. Hau peb lwm mas mam li nyoj na. Hau peb lwm kom tsuag tsuag tsis cov kua los mas muab cov phuam pov tseg mas mam li muab cov kua coj los nyoj na. Es yog leej twg pom thiab hnov lawm no ho nrog kuv saib thiab. Kuv tus txiv hlob nyob tim teb chaws Amelikas na, kuv hais rau koj tias kuv muab kuv cov tshuaj los hau li no, es kuv muab cov phuam pov tseg kuv mam muab cov kua coj los tsaws nyoj ua ib co dub dub nyeem nyeem ces ua tau nqaij, thaum twg mam muab ib qho ib qho me los rau nqaij na. Zoo tshuaj mob laug, zoo tshuaj mob veej daj ntseg, me nyuam qhuav cev, neeg laus qhuav cev, poj niam qhuav cev los zoo tag nrho huv si na. Koj tus txiv hlob ces deb deb ces muab tsis tau rau koj es lam qhia koj li no kom koj nrog kuv pom thiab nrog kuv saib xwb. Kuv hau tau na, kuv hau tau lawm ces kuv muab coj los lim na. Cov lub tshob no ces tsis tau lim ho, cov tom no ces kuv twb muab lim tag na, kuv muab lim tag lawm. Ces ib pliag no kuv yuav muab nyoj lawm xwb na. Txiv hlob, koj hais tias tsis qhia koj no kuv qhia tseeb tseeb na. Cov ntawm lub phiab ntsuab no ces hau tau xwb tsis tau lim na. Tsis tau muab coj los lim rau hauv daim ntaub, tseem muaj muaj txo na. Ho cov tom no ces kuv lim tag lawm. Lim li no tag ces cia muab nyoj xwb na. Nyoj nyoj kom tshuav me me nyuam li uas ib phiab me qhov xwb ces cia muab ntim cia hauv tej hwj nws yeej tsis paub qaub li na, tsis paub piam li. Ces thaum twg yog yus ho muaj mob tej los yus xav noj ces mob mob laug ces yus ho muab ib tug qaib tua kiag yus muab coj los hau muab kiag iav mus hais kiag ib qho los tso hauv ces yeej zoo mob laug na. Es peb ua li no coj los rau tej neeg uas muaj mob daj ntseg, qhuav cev, mob plab kem tej ntawd los peb yeej ua li no los rau noj xwb na. Yog hais tias leej twg noj tau lauj no ces cia noj li ntawd, ho noj tsis tau ces muab coj los tsaws qaib tsaws nqaij noj. Me nas me noog los yeej tau cov tshuaj los nyoj na. Nws muaj txab tshaj plaws li, nws yeej ua phuam tsuab cuag taum paj xwb na. Kuv yeej nyoj ib hnub no ces zaum no nyuam qhuav muab tsis tag, muab lim tag es muab coj los nyob zoo li no na. Tus txiv hlob nyob teb chaws Amelikas, yog koj pom ces koj ho nrog kuv saib thiab nawb. Kuv muab nyob li no es kuv yuav muab coj los tsau cawv thiab cub qaib cub nqaij noj no na. Muaj muaj mob es thiaj mus muab tej tshuaj no txiv hlob, tsis muaj ib txheeb nyiaj mus kho li. Txom txom nyem li es tsis muaj nyiaj mus kho, kuv tus thaub mob ntshav siab no na, es thiaj muab tshuaj los kho li no na. Thaub ces mob ntshav siab ces xij los ntshav ntswg tas li xwb ces thiaj muab coj mus muab cov tshuaj no coj los es yuav muab ua tshuaj rau noj no na. Yog leej twg pom lawm ces ho pab txhawb nqa kuv thiab os. Sib ntsib dua lwm lub sij hawm, nyob zoo na.